สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเปเตอร์จีวีทีคนเดิมนะครับในเกม Survival Heroes เกมมันก็ ROV ที่เอาไว้เก็บเรากระโดดจากเครื่องบินลงมาเก็บของแล้วก็เอาไปสู้คนโอเคไปจะตอบตอนจบเลยโหลดนานนะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็ได้บ๊ายบายผมไม่เปิดหน้าดีกว่าเนี่ยครับวิธีเล่นก็เป็นอย่างนี้ผมเคยเล่นแล้วแหละแต่ในเครื่องนี้ผมไม่เคยเนี่ยเหมือนฟอนไนท์เลยมีคนชอบเล่นฟอนไนท์แต่ผมหัวร้อนทุกทีมารอเป็นล้านชั่วโมงเลยไม่เสร็จเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากลองดูนะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าโอ้ไม่เห็นจะรอนานตรงไหนเลยตัดต่อไม่เชื่อคุณผู้ชมลองดูดิรับรองนานยิ่งกว่าอะไรเลยนานมากแหนไหมนานอย่างเงี้ยผมจะถึง100อ่ะเน็ตมันดีนะโอเคครับตอนนี้ผมก็รับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเรียกว่าจะเป็นตัวเด่นตัวที่เป็นนี้ผมจะเป็นชื่อด้วยชื่อหน่อยตอนนี้ก็เห็นชื่อWelcome to Survival Heroes. I'm Alice. I'm going to be your guide from now on. I'm going to show you the way. แหลกถ่ายแหลกแล้วต้องมีหลายเรื่องมากเลย Before we enter the world of Survival Heroes, let's pass the novice trials. Once you pass the trials, then you can fight for real. But don't worry, I'll be with you every step of the way. All the nearby. After you pick up a weapon, you can use its main attack and its skills. ตัดต่อก็ตัดต่อบายตอนนี้เทรนนิ่งอันที่1เสร็จแล้วนะครับCongratulations! You passed the test. But now it's time for the real trial. Survival Heroes. This is the prepper. Since this is your first time on the battlefield, you're only going up against 6 opponents this time. Defeat them and be the last one standing to win. This is a magic airship called the Black Gold. It'll take you all the way across the canyon. The airship is about to fly over the treasure town. Wow, the airship is now over treasure town. It said lots of treasure is buried there. Let's drop there. You're falling pretty fast. Unless you want to use the joystick to control your descent once the chute is open. As soon as you've landed, make your way to the nearest building and start looking for resources. Gather up all the equipment and items that you can use. I will find a way, or make one.
May my arrows fly true. Through magic, I am reborn. The safe area has been refreshed. กล่อง There's nothing this blade can't cut. The magic barrier will shrink soon. น้ำสักหน่อยสักยาอยากหนีก่อน The safe area has been refreshed. Pay attention to the magic barrier on the map. This is the white circle on your map. When the timer reaches 0, the magic barrier will begin to shrink. เอาเลยครับก็ตอนนี้ก็สอบเสร็จอัปเดตไอดี You've completed the trial. You truly are one of the chosen ones. I've got all kinds of gifts for you. As long as you sign in every day, complete daily activity tests, and level up your account, you can get all kinds of rewards. มาแล้วครับเจอแมทแล้วนะครับไปตอนขึ้นเครื่องบินกันเลย The airship called the Black Gold. It'll take you all the way across the canyon. The airship is about to fly over the Oasis tribe. แล้วก็โดดกันเลยมาเลย This sand is like fire under my feet. Let's knock him dead. เจอไก่ก่อนก็ไม่มีน้ำแล้วก็มีน้ำเลยนะครับน้ำไก่ของ มีอะไรดีๆบ้างเนี่ยเนี่ยอย่าอยู่เรียบร้อยเราไปซื้อของก่อน The safe area has been refreshed. I can feel a tremendous power flowing through me.
มีคนอยู่นักโทษด้วยมีเหลืองสิครับมีเหลืองสดยากกันปับกับดักตีหนึ่งDouble kill.ไปซื้อของกันไม่ควรไม่ได้กับดักฟักทองมันแล้วกับดักฟักทอง The magic barrier will shrink. Dragons have appeared. วางกับดักเรียบร้อยคนแล้ว Today we hunt. โอเควางกับดักนี่เป็นยาสปีดแล้วสปีดมากแล้ว The safe area will arrive in 30 seconds.
เหลือ46 คนนะครับตอนนี้ก็จังหวะนี้นะครับThe supply packages have arrived. อันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดนะครับเฝ้าดูปึ๊บตืดโอ้เจ๊กเฮ้ยอ้าวนี่สปีดโอเคอ่ะโอ้ไม่ขวดเพิ่งไหม้ฉันซดยาก่อนเสร็จแล้วจังหวะนี้ก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเหมือนชักกระปาตะลอยเฮ้ยเสริมเกงใครเนี่ยทำไมมันใส่สกิลกันลงมา The magic barrier will shrink soon. วางกับดักสกิลนะ กดยาไป1 The safe area has been refreshed. Quadra kill. อู้กล่องเต็มเลยอ้าว The equipment merchant has appeared. เอาขอของด้วย thank you The power of thunder is right here in my hands. ไม่ได้กับดักมี900 กว่าตัว The supply package will arrive in 30 seconds. ยากระสอบติครับรออะไรล่ะเอาดูปึ๊บอ้าวเจอคนนะครับมาไป The supply packages have arrived. เอ็ดอกเก็บเดี๋ยวนะเพื่อน
เลยช็อตไปชื่อเดอะด็อกเตอร์ในเกมเด็ก The magic barrier will shrink soon. ดีเพื่อนผมเจอนะ Double kill. โอ้ยดู Double kill. แบบดี Triple kill. I can't get away! I'm done for! The safe area has been refreshed. มันคล้ายนะเรียบไม่เจอหรอกโอเคไม่ไปบ๊ายบายเขาดูมีคนอยู่ตรงนู้นครับผมทำไมเหรอคลิปนี้เราชนะนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรว่าฮีโร่อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับนี้บ๊ายบายครับ